তো জোরে কও। জিন্সের পরা আসলে আর কি, চিবাচ্ছে। ঘুমাইছিলাম রাত্রে, সন্ধ্যার সময় চুলার উপরে এমনি উপরে পাও লাগা হয়ে গেছে, এমনি সুটটা আগুন লাগছে। তারপরে অতটা পুড়ো না সে জানি না। তারপরে জল টল দিয়া টানিয়া বার করছে, সুটটারে কাটিয়া, সুটটারে কাটিয়া বার করছে। দুর্গা বাড়ির দিকে কি কাজে গেছে? এদিকে আমি ইট ভাঙতে গেছিলাম কাল। হ্যাঁ? ইট ভাঙতে, ইট। ইট ভাঙতে? তো এখানে মালিক তোমার চিকিৎসা করেছে না? না, মালিক না, এটা আমি যে যার কাজ করে এখানে, এই সময় অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে না তো। আমি বাড়িতে আইতে। ও, বাড়িতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে না? হ্যাঁ। সারাদিন কাজ। হ্যাঁ। বাড়িতে আগুন লাগছে? হ্যাঁ। তো যে মালিকের এখানে, তো যে মালিকের এখানে কাজ করতো, তাই নিয়ে তো জানে তো আপনি, তাই নিয়ে না, তাই নিয়ে তো টেকাটুকু লিয়ে ওষুধ খাইছি, ওষুধ টষুধ দিছে। এখন কমতে আসেনি? হ্যাঁ, একটু কমতে। আগে তো অনেক কমছে এখন। আগে তো অত পুরা ছিল মাংস ভরসা। জীবিত গেছেনি? জীবিত গেছে না। তোমার নাম কিতা? আমার নাম বেনু। বেনু কিতা? কর্মকার। বেনু কর্মকার না? তোমার রেশন কার্ড আছে নি? Ration card. আধার কার্ড? আধার কার্ড আছে, এটা ইয়া card. I card? I card. I কার্ডও নাই। ওদিনকে আইছিল, আমি কইছিলাম না? কইয়া পাঠাইছি। আমি লেগে আছি। I গেছিলাম আমরা বাড়ি। একটা একটু হাতে লো। কষ্ট, কষ্ট করছে, অনেক করছে। সবার ঘরে খাওয়াই, কিতা করবো? ভাগনা হলে কই খাওয়াই? দাদা বলে মুন্ডা নি, তোমরা মুন্ডা নি? কর্মকার না? কর্মকার, phano কর্মকার। কর্মকার, ya. Mane yang bonta. কিতা করবো? বাবা মা নাই না? বউ কে? আপনি নি বউ? বউ বিয়া হয়েছে না? আগে বিয়া করছিল, পরে ছাইরা দিছে। Nirmona. Oro single kai teisa alada kai. Ang sa saka bono asdin. Ang siri phayan tongmani. Hingke borok ngono tongmani, borok ang siri phayan tongmani bono. Borok di phayan di. কষ্ট পাইছে। ব্যথা করেনি? হ্যাঁ, আমরা সব তিপ্রা মথা। হ্যাঁ, এটা তোমারে দিছে আজকে সাহায্য। একটু হইলে এক বেলা দুই বেলা খাওয়া নেই আর কি। মহারাজের বার্থডে উপলক্ষে সবাই রে দিয়ে দিছে। যা হয়তো দিতাছে। গরিবরা যাহাতে উপাস না থাকে, এইভাবে দিয়ে দিছে আমরা। হ্যাঁ, ওদিনকে আইছিল, আমি কইছিলাম না? কইয়া পাঠাইছি। I গেছিলাম আমরা বাড়ি। কষ্ট, কষ্ট করছে। সবার ঘরে খাওয়াই, কিতা করবো? ভাগনা হলে কই খাওয়াই? দাদা বলে মুন্ডা নি, তোমরা মুন্ডা নি? Chwng mo tini o mairung rok, dail rok, alu rok kisa misa tei soyabin rok chwng abo kisa misa rimani chini tabukni je Maharaja Bubagra bini achaima salta tini. Chwng abono rwgwi bini achaima salno palaiwi chwng tini chini Tiprasa borok je chukya rokno kaisa kuisano je chwng mansak obo khe chuba kha ta. Obo hai. Bini kok kwcharmung tongo. Mane norok ani mungwi birthday o cake rok rawi rang rok nosto khaiyawi. Chini para amchaini chukya chakra baksa baksa chukya rok tongo ba abai rokno. Thangkha kwnwi phatisa phano kati thwi hinwi bagdi hinwi chwngno kok kwcharma bising thikhe chwng tini bini 43 bisi, 43 bosor bisi pungmani. Aboni upolokhe chwng para para o omo hai khe baglai tongo ta. Hingke nwngbo kaisa chini dophani chini bumani soman. Hingke abono Maharaja bai borok rok thani bosor hingke chwngbo tini khobor mankha nwngbo abo haino nogo khoroksa chukjaya hingke chini je chuktwi talsa phano talnwi phano laithun hinwi chwngbo chubawi chubana hinwi chini je chuktwi nini thani chubamung tubui phaita. Nono chwng chini koimung abono bwkha kaham bai chwngbo nono yapharo nwngbo. Nwngno chawi nungwi nini sori susto wngwi tongjadi hinwi chwngbo chubajago nono. Hingke nwng chini Maharaj no. Omo rang thung. Tei Maharaj no. Je Maharaj bo dirgho jibi khaiwi Bini asano purno wngwi tong ang thung. Norok jotono nongni bwsa bwtwi twi norok asa purno khai tong bai di. Ang abono ani asibad ya. O Bhogoban Ishwar Mahaprabhu, Sri Siddhini bini asibad. Ani tei kisu wngbo kwrwi. Belai kheno hambai, bai chwngbo nono. Nogo dairi di to. Nogo dairi di. Borok rinani songdi, borok rinani. Dairi, nogo dairi. Boron di baksa ron te, nogo dairi bani. Dairi bani. Chini media person no hambai. Chwng tini Asrambari constitution ni wngwi, chini Tipra Motha ni adong wngwi, chwng tini chini Maharaja Bubagra Pradyot Kishore ni achaima sal. Bini o achaima sal 43 years wngmani. Chwng abono palaiwi chwng tini chukya tei je nangkuk wngnai manwi chwng abono kihisa chwng tini chini Bubagrani achaimani salo rwgwi chwng chubachu khlailai tongo. Ang khoroksa Asrambari Tipra Motha ni adong tei chini logi phai manjak phaikha chini Khowai district ni zonal. Belai kheno hambai. Ready? Kheno hambai, chwng tini chini bukhuk okra Kobita Debbarmani nogo bo, Cholita Debbarma. Ha? Cholita. Cholita. Cholita Debbarmani nogo chwng tini phai sokphaikha chini Purbo Behalabari, Purbo Basaibari. Basaibari, Gopal Nagar, Khatia Para o. Hinkhe chwng o jaga o bo belai chakra jwk, bini umor laijak, abo wngwi bo chukya. Ajinani sep rok bisi hamjakya ni bagwi bo tini chukya hinwi khnaui. Chwng tini chini Tipra Mothani Maharaj ni je chairman, bini birthday ni salo bini achaima sal, 43 bosor ni je birthday o chwng ma hai khe chukya borok no para amchai rogo khopsa khopsa charina bagwi chwng je chuksak, chwng nijini bisingo no thumlai ya khwnwi chwng para amchai o chubalai tongo. Hwnkhe tini chwng o jaga chini chakra jwk bo nogo kwrwi, hai phano bini sajla okra ni thani chwng rwi kwlwng mankha. Hwnkhe amo hai khe chini Bubagrani je chubamung no chwng para amchai o kusugwi aste aste khe rwlai tongo. Hambai. Tei omoni bisingtwi kheno chwng chini Bubagrani naharmung je Greater Tipraland, tei chini Tiprasani joto naharmung, o je Greater Tipraland, abono chwng aphai kheno chwng manai manai, chwng hai kheno chini bisingo maya mamata, hamjakmani bisingtwi khe chini bisingo teibo halok kaham khai khe, aphai khe chwng pal baksa khe chini manthaino chwng sanai manai. Hambai. Saka de? Jamdabari. Mo Jamdabari. Jamdabari, Purbo Basaibari. Purbo Basaibari. Gram khai? Wngkho area? Ward, ward? 5 nong ward. 5 number ward. Sori rok, bwtwi rok choli tong tabo? Te tam tei komo tei tong hata. Samai samai khe baio, samai samai komio. Himna man, himna man. Maya mo koi thanga kongso, yang yak debra phaisingni. Debra phaising koi thanga ta na? Hingke yang khai jotono, deblai no. Yak bo mo kongsa bor maya. Yang twi mai chao. Ate yang tong tong hata. Nwng sabai cha, sabai mai cha, mane saichung da tong nogo na sabo tong logi? Ani buphayung tongo. Oh, buphayung khe choli kha ta? Buphayung tongo, hwnkhe bihirok tongo. Hwnkhe ani bwslani, bwsajwk bwslano ani buphayung pusibo, bo bwsa bwtwi manya. Hwnkhe bo baino tongo. Ani buphayung, ani bwsani bwsla bo, bo baino tongo. Hwnkhe o bwsa bo ang bai tong ta, o busuk bai tong ta. O busuk jotno khai tong ta ano. Hwnkhe mane ani angsala khai, tana kwrwi nungna kwrwi bwsa kwbang hinwi. Ani buphayung khe bwsa bwtwi kwrwi hinwi. Nwng bata da man bata? Bata mano ta maliyo. Tangwi maliya la? Ang thang si maya kha. Ano nukha si rinani hwnkhe ang thang maliya khe tangwi mana ba. Oh, bata maya dokha ta. 6000 da, 7000 ang khe hajak tongphu. Thang maya. Nogo phai tibri na hale nogo phaio, nogo tub de ong. Riyo, o riya, watha wa bwrwi rikha riya. Abo karwi se, o baba rok ta sakai bui khna ma. Abo karwi se, khna di. Ani ration card do. Ani nogo. Ani bwsla kwmai thangwi. Kota maliya. Ani busuk tang thabai ya, bai ya, tak kuni dia no. Hingke do hingke yong, chwng tini bubagrani achaimani bar hinwi nono kisa chubana phailaimani yong. Ako. Baba rok no chuba khai chuba jakha chuba ya khanda ya. O te tham khai ya ni. Hingke nono, o chini bubagra tini achaimani din nono kisa chubana hin phailai khe chwng pal khe chini Tipra Mothani hote do. Chini Tipra Mothani. Aja. Rang kisa na do. Ration card sini gerang ni yan busuk tanda meja. O ang kwthang tong khe bagwi ration kwrwi tongnani. Abo ang hino. O ang bwsa thwimani bisa jabo dai bosong tongo nwng tang chakha. Tabuk khe paisa ano ham tabuk khe ani ration card no. Borok khe khipa bo kwrwi khe DM bo tongni ka bo. Ang tabuk tang chanani ba. Chwng tabuk khayan do, chwng nai no. Iko nong oroni, nongni oroni chairman bo chini logi tongo. Chwng abo bebosta khainai do. Tabana di. Tabana di, tabana di. O ani ration card ma ham kaya kamo. Chwng khainai do. Ani ration na mano baba. Mano, mano, chwng abo nainai. Manai. Ani buphayung bo kamo khai manya bura wngya kha. Jaga bo kwrwi, jumi bo kwrwi. O bura to bura hai je kam khai khe do. Je khai ma khai cha cha wa sini khai. Ration card rok. Kwrwi ma se. Ration card rok APL de. Ni ration card rok kwrwi na? Ani busuk tan thako. APL no na BPL? Anda. Oi. BPL. Ortodoi yang. Oh, BPL. BPL sina? BPL. 20,000 age bo sija age bali bali. Ang te din khaya hino riyo tam. Ponchai yogi jata. Abo rimani no bo ta khan mung tan bai koi khan. Biyen bo tuni kapo. Bo ta khan ration kwrwi. Ama ang hino, oh. Do, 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 abo chwng nainai do. Ani nogo khungo, nok khungni khungta. Thik ase. Joto tang thang jabo. Ano le.